Lero pa 14 December tabweranso ndi nkhani zapamwamba, nkhani yokhudza katangale wamkulu amene akumachitika mzipatala, nkhani yokhudza Apule kupita kunja ku South Africa, nkhani yokhudza kumangidwa kwa Amumba komanso Chimwendo. Khalani pompo pamene tikuyitsatira nkhaniyi kuyamba koyambirira mpaka na pamapeto, komanso osayiwala kupanga like and subscribe. Program ya the hot current pano pa kanema wa Times. Ndeni makufunsani kuti nkhani zathu zingati lero zitatu. Okay. Nkhani yoyamba. Wiki imeneyi aitu apolisi anali busy gwirani. Ndiye taona asisogolere aboma lakale amene anali nduna poyamba ndingoti Amumba amene so anali running mate wa Chakwera amene wa agwidwa nda polisi. Komanso tinaonanso mati kazi kumandese kazi wake sada loeva bwino. Sasa na wepa bwino. Kazi. Ama kandi sequence. Kumasunga ngonena kuti mene mwalo weramo. Kuda mapanga Amumba kenda kazi. Chimwendo. Koma kuti wafulumira kwambiri kazi. Sabwera mufulumira yote. Umagamba ziwiri zitatu. Umagamba ziwiri zitatu. Kenda kazi. By the way, de kazi abwera pa chitatu. Pa chiwiri pala Chimwendo. Kenda kazi. Yeso pano kumasabwera ajese kaburi. Amfuna kazi. Ndamfuna kwambiri. Bana kamuzikano kazi. Aya amawawa. Ndiye tukufunsana kuti kodi chimene chikuchitika nchani. Amalawi akufunsa mafunso. And we're here just to reflect mafunso amene Amalawi akufunsa. Komanso tayankhula ndi angapo mwina anthu kumbaliso ya inayi kuboma kanso kumkhani ya malamulo kuti kodi zimene zikukhala bwanji. Nkhani yoyamba. Nkhani yachiwiri ndionena kuti tili ndi mtsogoleri wa dziko lino amene anapita ku South Africa for a private visit. Ndiye being a leader anthu amayankhula. Ndiye pali zoyankhula zambirimbiri. Ndiye timatiyayi poti vena tikapanda kuyika topic iyo aona ngati muona sanga kambepo kuma nkhani yofunikira. Ndiye kuti yayi tiyeni tiyankhulane ngati talandira soma feedback titima update tina timene tamva leta tiya Malawi tasinenso sasine khutu pa update mwina amene tili nawo. Komanso nkhani imene ndiyofunikira ngasi head of state anthu amakambabe. Nkhani yachitatu ndiye nkhani ya magazi itu zimveka kuti vena atauchita kugulisa magazi omwewa amene wina amakhala kuti ali kuchipatala kucha akumayiona imfa ikubwera chonchi kumati chonde tipaseni magazi. Madokotala kuthamanga kupeza kuti yena magazi amene nakhala aulere wina upene paja mpaka ndithu akupangira geni kumamanga nyumba kugula mpaka na ploti magazi a munthu. Ndiye tufuna nkhani imene yonso tifufuze kuno bwino ndikukambirana kuti kodi Amalawi kuti tachita kulowera kumeneko. Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Banda kukulandirani mprogramu inanso sabata ino. Lero ndi pa 14 December. Tikutangotsala masiku ochepa eni kuti tidye Christmas New Year. Kotero kuti ino amene muli ku Kuba Pide ku Australia kuli malo amati Kuba Pide. Kuba Pide. Kumene koko nyumba zake ndi zapansi. Kotentha kwambiri ndiye amakumba pansi pa nthaka. Ndiye amakhala kumene kwamakhala ngati kumatu very beautiful houses. Kuba Pide. Unafikako? Talandileso anzathu amene akutonera kwa Alabama. Sada yake. Asuli mtu. Kuba Pide. Sikuwa masewe. Iyayi. Nyumba zake zimakanga zimapanga chonse. Zakupanga. Kasari amakumba. Ndio kupanga. Kuma kuti kupanga. Kwa kuma kuma air conditioner. Ndikaji kupanga ndio 3-4 bedroom house. Ndiye komano kuti alijua watu wanawambe bwino. Zimakanga ndi kupanga koma kuli chinyumba cha mphafu. Kuma the word is not kupanga kwa Africa. Sometimes mvekeza kupanga zo. So kumene kuli Amalawi amatonera kumene Kuba Pide. Komanso I just finished talking with someone ndikubwera kuchokera ku Chicago.
ku Chicago kwazizira kwambiri -15 degrees Celsius. Wow. -15 amanduza kuti kuponya ndowa ya madzi kuponya mwamba isada akafike pansi madzi acha auma. Munthu umayika zinthu mfriji kuti sazizire kwambiri Zona. kwakunja kumazizira kuposa mfriji zona kuziziwa zona madzi aja kwasiya panja kumapeza aphulika kuma mfriji at least. Amanduza ndithu Professor Mbewe anabwera Professor Mbewe amanduza kuti kwazizira kwambiri -15 degrees Chicago. So pamene kukhuba pidi akutenthedwa anzathu ku Chicago azizidwa kwambiri. So ndi mmene dziko limakhala tuyankhula pano ena ndi mawa zona tuyankhula pano ena ndi mawa ndiye chisisi cha moyo chimenecho ndi chilengedwe. Kukalonga nthawi bwanji kukalonga pano ndi omwe ndimwe kumakanga ku Tanzania naona dawa mama taka chachemelea kuba pide kalonga tukufanya timakamba za kuphanga la kuje kukaniza zisomveke Chimalawi kwadi kutakadu kalonga makanga kutize nanga ngukhala nanga si timachokera njireka nthawi bwana ndi chimodzi moyo timachokera kodi kuchitipa mwene kuya kukalonga na kalonga kuti baba komatu olo kuyima tumanyumba kuti madzi tinayima pala tinatenga ujeni tinatengera pansewu nanga miselepa changu timathamangira changu amakaniza ndi msauri ine tilowe kunyumba kuti kamwe madzi hali aya mfumu tufulumira mtata koma tsunati tikapika sima yako ndokole kwambiri munayona maphikira ayi amazungulira nayo ayi msadera amayiponderera amangu pa moto paja timangoichakula kena kati maitsisa apo unonguiponderera opanda moto timaphika opanda moto ndi ngapsi imakhauli apyakale tikaichakula muja kwina kuchano ndoti inoingugwirira na ufa uja ndo makha uzungulira nayo phika taiponderera kunduko moti mopika mfumu musabwere kunyumba zakunisema mpaka ukabula kuno nasiti matenga ufa uja timakwesa kunoko ngoma phika timaphika mkabulamu ndapisa mahezero kuti tapondera iluso maphika ayi muna mapanga ena ndiye kweneyo personally sili maphika ndi kunamizana muni ande kuti ligi imodzi ligi imodzi matini mapanga ngati ngovuti ngoyasa switch baso khawo mazonga kodi alendowa izi ndi zikho zimene tapeza kuno at times Institute of Marketing Malawi IMM idali ndi mwambo kumene amanena kuti chimene chimabwera mutu mwa munthu tikamfunsa njani amati top of mind top of mind awareness ndi amafunsa kuti wireless imene tikangoti wireless nziko muno chimene maganiza sangasanga ndi chani anthu amati Times Radio TV kungotchula kuti ku Malawi kuli TV ndi ku Malawi ndi chani anthu amati Times TV nanga ma newspaper Daily Times Malawi News. So kafukufuku ameneyo anaonesa kuti ma products aku Times Group Times Radio, Times TV, Daily Times, Malawi News ndi Sunday Times ndi zimene anthu amazitchula mwamsanga akangufusa ndi chifukwa chake atipasa nyota zimene zizi kulemekeza ma brands amene wawa ayi tithokoze tatokoze Institute of Marketing Malawi ndi bungwe limene limaona za marketing ndithu ndiye atipatsa kuti munthu kumfunsa kuti kodi ukati radio ku Malawi kunoko what comes to your mind yes amachula Times yes ukati TV yes what comes to mind Times TV okungofunsa kuti kodi Malawi kuli TV yes iliko ndiye tachula TV mewaizwa kuti Times TV. So that's top of mind pamwamba pa maganizo pako ukaganiza chinthu chimene chocho mu sector ina iyo sema kati mino maganiza that's why anthu ambiri kati mankhwala usukira nkamanjani anthu mati colgate mazimvesese kodi chochapi za mujeni sopo chapita wa ufa ndi chani asafu so chimozimozi kufunsa kodi wireless ku Malawi ndi chani Times chikho chakechi nanga TV ku Malawi ndi chani Times chikho chakechi nanga ma newspaper ndi chani ku Malawi ku Daily Times Malawi News top of mind atafunsa anthu ambiri zimene zimabwera pamwamba pa maganizo ama sectors amene wandizizi ndi zikho zimenezi ayi tithokoze ndi ulemu wakulu mene mwina mawu pang'ono ayi kungothokoza kuti ifeyo otitakhala kuti pano tupanga maprogram motani koma ngati anthu sakuonera ndi palibe chimene tikuchita so timayenera kuti tizithokoza nthawi zonse our faithful followers amene amakhala kumvesera wireless amene amakhala kuonera TV amene amakhala kuwerenga newspaper
both za physical komanso ikope yathu ndiye if we don't take them for granted tikuthokoza kwambiri. Hayi tiyambire komweko kuti kodi nkhani zathu zingati lero. Nkhani zathu lero ndi zitatu. Tiona kuti nthawi zina kanchere tikaonjezera makhala kuti mwina nthawi mwina sitinayigwira. Timongezera sonjere. Nangasi kuti ndipo ndikuze. Awanawo zakale. Nali pena pamene akuluakulu ena anatipeza ndi amanena kuti anyamata ino nkhani za serious zija nthawi zina zimafunika kuti muzizichita present ndi majoko acha mapangacha zimathandiza kwambiri chifukwa nkhani zina mdziko muno zimakhala very stressful. Ndiye ndingati kuti nkhani yomweyo imene munthu athakuuza kuti akumatu sapatei munakatha kuchapa kapena kuti munafikiri. If someone just comes and says kuti your shoe is dirty, he may take it as an offense, as an attack. Pomwepo mwina atakubwera in a light way make mapangira mucha. Kuti mfumu so sabato ibwaji. Mayake hesera sana ione. Nkhani jandu kuti mwachita relay information on a serious matter. Nthawi zina in a way that will be friendly. Kuti anthu ambali zonse atawuziteka kuti anthu are the mean well. So ndimangofuna ndithu ndikuuzeni kuti akuluakulu akuyamikira ndithu. Akuluakulu akuyamikira? Akuyamikira ndithu nkhani imene. Kuti umene. Nkhani wewe ndiye siti makhandi nkhani yatheka baba. Kuna akuluakulu onse timachapa ina. Muna nawo kuti akuluakulu. Akuluakulu timachapa ina. Majaji. Nkhani zathu zimetina zone. Also akuyamikira kuti kuchaya bwino. Kuchaya bwino. Komanso ka delivery kake. Okay. Ndipo izi zachaya. Bani. Andimbira mkulu wina. Akuti mfumu ine ndikuze ndizoona. Ife tidali ku MCP. Mukamachaya pamene pajapa mawawa kwambiri. Pano chifatire ku opposition. Chayani. Chayani akula muda. Kuti kuchaya zitenga muli mbali yako. Chief anajua kuzichula zina ndipo mpasa ule msatu. Msepero. Ati ndipo afumu muzane muzichaya kwambiri. Atema mani chamuja timauza nalo komatu akuti chaya koma zimawawa zinalizoona zimawawa kuba panoba chayani ngadi asaba kukhala sana kuchaya zisamagome chifo kuti wachoka mbongo ndipo ndi proposal no nkhani zake zinali zitatu zina mafuna kunena sinafike kama ya chaya kapita chaya mfuna chaya dikaye ya chaya kapita sifuna chaya. Yeah, so it's interesting how things change. DPP 2014 to 2019 ili mboma IMCP amajiro nena kunena kuti koma chayani and it's not sisaje sinsiso mukutimirira mpaka ena kumatumiza fanta kuti mamwera break majamu mafanta kuti amatumiza fanta ndikunena kuti ena mwina kupachira funsa kuti kuli fanta mwana ngatula makutumizani ya fanta. Numbo fusa atu. Ati mafuna kusokoneza. Mutu ndi serious sande ngatulero. Ndieno. Munamba bwanja fu. Kapitaliza. Ndieno. That was nthawi ya DPP 2014-2019. We were the darlings of IMCP. Yes. Chaya. Tinali ndabwenza ambiri. Ndiyo tiye musonkali. Anyamatani mmatimirira. Chaya. Titumizea fanta. Yachoka DPP 2020 yes. Yalowa MCP. Tidakhala tango ipa. Kwa MCP. Kwa MCP ajama ombera mmanja. So DPP ajaso. Chaya. DPP chaya. Mukona ezimasitirira. Pano baso. Pano MCP aja atuluka. Siti mayankhulana. Anyamata mpatu kwa amene. Pano yalowa DPP. Pano yalowa DPP. IMCP chaya. Siri kumani tumene wanina. Ndawandira zilozolo. Pano ndeno ufuna khala noti khalabwenzi. Tikhala bwenzi. Yes, tisakhala bwenzi. Tisakhala bwenzi. Ifosa madibwisa nchini. Kuti ndizichaya ndi. Ife sife mabombati nkenawo. Haya mfumu. Kuti kuthandizeni mulowe ngoma. Muzikajeroka. Imene siteka. Imene sigwira. Ife abanoti chaya semse. Yes. Adisiti yanganaso dadi yanganaso kwambiri ife obwino wa ife siti maona makaka zona amene wakaba mpando amene wapempha mpando abangezi bada kuisana njani
pamene popokha ndi sitima amvesesa ngati sipapepo sipatheka achaya ndipo sitimayang'ananso kuti kodi nga green ayi nga yellow ayi ngofira wakhala pampando ndi ndani wakhala mpando ndi ndani udagwirizana chani ndi Amalawi ndiye timafuna ndinene kuti chilungamo chisamakome chifukwa choti chikukukomerayi Ayi. tisamatero akuluakulu ayi That's powerful. galu tipe galu akamaluma anthu samanyadire kwambiri akazakuluma ngachiwe sitimaona ndabwino ndi MCP Yes. 5 years yonse Yes. uyu ndiye lero tisakomeyi just like it happened in the DPP. Yes. But it just also shows you kunena kuti ife timayimba pachilungamo zoonadi ndipo lo tinatseka maso choyipa mfumu ndi amaticha yani anayiko tichua kuti mwachitichitika kaseries enterprise iya iti ngomaliza koma ndimafuna kuti mutirende manga nkhani imene ndiyofunikira kwambiri Yochaya. yoyima pachilungamo Nkhani yoyima pachilungamo njofunika kwambiri chifukwa chilungamo chon chimene chimakuteteza ndipo mukakhala kunena kuti chifukwa ukakhala kuti ukutenga mbali ya munthu, people will let you down. People have got their own interest in this country. Nthawi zina sumadziwa kuti kodi uyu amafunira power for good reasons, for the sake of the people, kapena of their own personal interest. You're always better off standing on the side of truth and on the side of the people. Kuima ndithu mbali imene kuli chilungamo, mbali imene kuli kulira kwa anthu ndi imene tena kumalira, tena kumayima. Chifukwa ifeyo tikamakhala kuti tikuwayankhulira anthu aja amamba kutiona ngati kuti we are their ambassadors. Chifukwa kunja kuti kuli anthu amene amaona zinthu koma amayang'ana kumbali as if they don't see. Koma ufunika anthu ena ake okuti they should be courageous enough to come out on a platform like this ndikutha kuyankhula. Osalifanya kuti ife tilibe mantha. Osalifanya kuti ifeyo ndi odziwa kwambiri. Osalifanya kuti ifeyo anzeru ayi. Koma if we truly love this country, some people and a brand yotenga maodi ngati yochedwa times must rise up for Malawians. and mwamsanga kuti muziwe kuti anthu samangoti chacha ndizopusa zomwe ukatembenuka makachazo lakwika anthu amakukira ukuti tingwerekeza mmene tilili panomu ndiye alembi akayamba waile sina ndiye kuyankhula zachamba sikuti anthu akakopera kuti chifukwa kuti zuwo Kuti fane kutayi muzibangondani izi zachambazi so ndipo kuti ndalembi ndeti zingowasatira alembi samakusatira iweyo chifukwa choti ndiweyo say that again and ndifuna mubwereze because it's a very important anthu amaganiza ngati kuti ukhozoka chaya pali bonse tanena ndikuno bwino the fact yokuti ndipendevu zamwayi doesn't mean kuti ndikamayankhula zopepera anthu azindivomereza just because akumazulo kuti mandivomereza amene mayankhula zakuti kuti umayankhulira zimene timakutuma ife izi zimene kuyankhula zosiyana ndife zisitisekererayi so chimene chimafuna kuchimvesesa sometimes ukakhala kuti mwina anthu mmene munenera ya fantasy zanu zimazakulowa mutu mumazaona ngati kuti ukhozana umango yankhula even ndizopepera zomwe anthu azikuvomereza no ayankhula bwino alembi ukhale chilungamo kumene kuli chilungamo uzikhala kuchilungamo Amalawi so akakuona kuti wabwevuka wachoka kuchilungamo amadziwa ukulimbana ndi chilungamo amakutsika mfumu amakutsika kuti akuma ndineyemwe uja kuti koma zimene kunena you no longer representing kumadziwa so chimene chicho you must always represent zimene akufuna will of the people ukatembenuka ukafumu mama kuzata zimene zwana ife zimene usirupanga so upanga weka ndababanja hapo kondo uja weka zulo timagwirizana yes chifukwa ndi mali yako ndi chifukwa tiwachoka panopa wakayamba fina zimene zwana uja weka uja mwana wako uja mwana wako ukao uja mwana wako mwewe rafu no it's a very important thought yes akutipatsira program iyi madzulo ano ndi Series Enterprise. Sally's Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB,
C20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Celis Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Program ya the hot current pano pa kanema wa times ndeni makufusani kuti nkhani zathu zingati lero zitatu. okay Nkhani yoyamba wiki imeneyi aitu apolisi anali busy gwirani ndiye taona atsogoleri a boma lakale amene anali nduna poyamba ndingoti Amumba amenenso anali running mate wa Chakwera amene wa agwidwa ndi apolisi. Komanso tinaonanso mati khazi kumandese kazi wake sada lowe pabwino ama kandi sequence kumasunga ngonena kuti mene mwaloweramo kuti wapanga Amumba kena kakhazi achimwene koma kuti wafulumira kwambiri sabwera mafulumira makamba ziwiri zitatu makamba ziwiri zitatu by the way chabwino de khazi abwera pachitatu pachiwiri pala achimwene kena khazi ngeso pano masabwera ajaseka bwino ndamufuna kwambiri bana kamuzikano khazi aya amawawa ndiye tikufunsana kuti kodi chimene chikuchitika nchani. Amalawi akufunsa mafunso and we're here just to reflect mafunso amene Amalawi akufunsa. Komanso tayankhula ndi angapo mwina anthu kumbaliso ya inayi kuboma kansa kumnkhani ya malamulo kuti kodi zimene zikukhala bwanji. Nkhani yoyamba. Nkhani yachiwiri ndionena kuti tili ndi mtsogoleri wa dziko lino amene anapita ku South Africa for a private visit. Ndiye being a leader anthu amayankhula ndiye pali zoyankhula zambirimbiri ndiye timatiyayi poti vena tikapanda kuyika topikiyo aona ngati mwaona sanga kambepo koma nkhani ndiyofunikira ndiye tikutiyayi tiyeni tiyankhulane ngati talandiranso ma feedback titi ma update tina timene tamva ndiye tatiya Amalawi tasinenso sasine khutu ma update mwina amene tili nawo komanso nkhani imene ndiyofunikira nangasi head of state anthu amakambabe. Nkhani yachitatu ndiye nkhani ya magazi tu zimveka kuti vena atakuchita kugulisa magazi omwewa amene wina amakhala kuti ali kuchipatala kucha akumayiona imfa ikubwera chonchi kumati chonde tipaseni magazi madokotala kuthamanga kupeza kuti yena magazi amene anakhala aulere wina pene paja mpaka ndithu akupangira geni kumamanga nyumba kugula mpaka na ploti magazi a munthu. Ndiye tufuna nkhani imene yonso tifufuze kuno kwino ndikukambirana kuti Amalawi kuti tachita kulowera kumeneko nkhani zathu kwambiri ndi zimenezo. Muyamba anditha kuyamba ndithu yoyamba nkhani yoyamba yokhuzana ndi kumangidwa kwa atsogoleri a boma akale. Ndiyambe motere. Dziko la Malawi timakambirana ndi anzangawo tisanambe program. This is a country guided by laws. Mumakambirana kwa awiri ine kulibe? Yeah. Nanga nthawi zonse makambirana ndanzanga. Mumakambirana kuti. Program tupanga atatu pa. Apo mmema bwera muja madipeza Sunday tichionena kuti mmachedwa. Sunday hayi ndimakambirana ndanzanga. Ndenda mumakumana kuti mukambirana ine kulibe? Moderator ndine. Chairman ndine. afumu. Ndimakambirana ndanzanga. Tizonjezeraso moderator. Kuti ngakhale wachedwa koma tiye naye. Timanena kuti this is a country governed by laws. Ndi dziko la malamulo ndithu. And wina aliyense akaphwanya lamulo kaya ndino Banda kaya ndine kaya ndankhwenda vili ngati waphwanya malamulo munthu cha ndikutengedwa ngati pana malamulo very clear amene aphwanyidwa. I don't think kunena kuti ife tili pano nkunena kuti ya amene waphwanya malamulo musampange ndi kuti tikhala tikulakwisa. We should be governed by laws and performance as many as yatinanena kuti ndekuti wina aliyense amene waphwanya malamulo the course of the law should take its course. Tanthauza kunena kuti malamulo
analembamonso ndondomeko ya chilungamo kapena the justice that is supposed to prevail mu nkhani zosiyanasiyana. So ngati munthu waphwanya lamulo lotere chilungamo chimayenera chiyendere motere. Fundo yoyamba. Fundo yachiwiri, tikudziwa kuti mu nthawi imeneyi palinso ena amene amakhala ndi chidwi kundale chofuna kupanga panisha nzawo amene mwina nthawi imeneyonso anawagirikisha. Yeah? Ndamanena kuti koma uyu ndikazangolowa mboma ndizathana naye. What our hope is, or at least personally what my hope is, kunena kuti kumanga nako sikukhala kwa kugwisa ntchito mphamvu za boma to unleash kapena kuti kuchita seto ma personal scores. Kuti ndinu tinayambana basi kugwisa ntchito sono mphamvu za boma za misonkho ya Malawi ndikufuna ndithane nanu. We hope kuti sizikhala in that direction. So ife chimene tingapemphe kwa Malawi nchonena kuti tidikire anthu apita nawo ku court. Aka milandu yake timva akhotiso kumene kuja amafotokoza bwinobwino ndipo amagamula kuti ngati anthu ali olakwa kapena solakwa. So you wait for judgment. Koma nthawi zina ngati Malawi timathamangira ndikupereka judgment even before the court, timati the public court. Ndiye nthawi zina public court iyo imaoneka ngati mphamvu kwambiri kuposaso court imene tinayikhazikisa mdziko muno. So pambali imeneyo ine mafana titunene kuti Malawi let's wait for court kuti timve kuti anena kuti chani. Chomaliza pankati imeneyi tipemphe kunena kuti kumbuyoku timaona boma la tonse kenaka later on more led by MCP amatanthauzira kumanga anthu ena a opposition kwa milandu yake osapita patali. Kumati kuti milandu iyi inali yongofuna kuti asi munthu mungontenthesa kapena munapanga investigate bwino. Fuka kenaka what happens, people you lose credibility anthu amati amangomanga nzawo. So we hoping kuti the DPP government anthu amkamawamanga muzikhala kunena kuti mwafufuza muno lomwe and mukamamanga munthu uja azioneka kuti mpakana ndime zikaoneka kuti ayathera uko anthu they will believe you kuti arrest of the DPP government simangokhala kungomanga amakhala kuti akusatira lamulo komanso they have done their homework ndipo mmatha kuona kuti ndimeyi ukatherapo osati mwina zimene amapanga nzawo zongomanga pano basi angotuluka papero nkhani yatha kumati kuti chilungamo chiti pati. So nimangofuna kuti ndene motere koma ife ndosamalisa zedi because we know we are a country governed by laws. Finally, this is a lesson. Final akanga. Akalawi. Finally mwana bomba. Koma akalawi. Loka. Leo mabona mwani. Akalawi. Finally mwana bomba. Ndila akwisa. Finally ndene motere. Ikhale langizo kwa amene amakhala maudindo. Kuti the way you behave nthawi zina mumakhala mukusiya mbiri imene siku lina can come to haunt you. Yeah. And pamene tikamatera sukuti tikugamula kuti Amumba ndi olakwisa kapena kuti akabira ndi olakwisa kapena ndani achimwendo all we are saying is ngati zinthu zimene akunena kuti munachita zinali nthawi imene you were in power, then that should also serve as a lesson kwa ina amene in power kuti zimene nkapanga anzathu zimene tikwanena awazi kuti mwina adalakwisa ifenso tisapange zomwezo. Ndithere pamene pofina omaliza Final ndamene. Ndamaliza. Okay. Nkwenda viwi abana pachichewa kandisati pachichewa pachizungu amati there is no right way of doing a wrong thing. Ngati chimene ukupanga chili cholakwika sungachipange mulondola in whatever circumstances that you may think of. So mmene anenera alembi Malawi ndi dziko limene lili ndi malamulo sikutchire. It's not a jungle kuti nyama yayikulu kwambiri ndi yamphamvu imene madya izake chanjani. No. Tidadziwa kuti tikwera tizitetezana. Nde pali malamulo amene munthu amene waphwanya lamulo amauzidwa kuti tikukumangani chifukwa chokuti mwaphwanya lamulo. Actually tinanena kuti munthu aliyense amene wamangidwa maola 48 amene ali masiku awiri aziuzidwa chimene wapalamula kuti mwapalamula chakuti. Now kubwereranso kuwalisa zimene ananena alembi izi zitiphunzitsa kuti nthawi imene tili mphamvu zosiyanasiyana pamakhala zinthu zina zimene timapanga chifukwa cha mphamvu zimene zijazi mwina zimatiteteza. Ne mphamvu zija zikachoka timazakhala ngati ino anthu uno atha kubwera. However achungana bwera kunena kuti mwina kumanga mulamuliro wakuti kumanga mulamuliro wakuti at the end of the day amamanga na police. And I believe apolisi osamaina kuti azikhala kuti akutumidwa ndi wina aliyense. So apolisi tizikhala nanu ndi chidwi kuti kodi anthu ena amene mamanga chifukwa chokuti
achoka mphamvu zimavuta bwanji nthawi imeneyo kuti amangidwe ngati mlandu anapalamula nthawi imeneyoyo fa kumamva milandu ina ikumaoneka kuti njapazana nkumanda about what took you so long kuti can you now tell us kuti inudi you are independent, can you come in the open and say police is independent kapena you still fear some power ukuthi anthu ena akakhala ali mphamvu simungafikire pamapeto chonde tikamamangana tizikhala kuti tini mulandu umene munthu apalamula osati chifukwa choti dzuka nditene nanenso nditere umakhala ngati ubwezerana sizizatha mfumu zomasungirana mangawa kuti okay mandipanga chakuti chakuti nafenso tikazalowa mboma tizapangana chakuti chakuti tikhala dziko limene tikhala ndi ziphyera zosiyanasiyana because tizingopwetekana munthu amene apalamula mulandu wake ndiwu udaphwanya lamulo ili apolisi asakutumidwe ni munthu ena aliyense agwire ntchito yawo imene amayidziwira tisamadabwe kuti kodi anthu amamangidwa pokhapokha chimene achokera mphamvu ndi chani chimenecho nchimene chimatipangisa kuti zikhani nkha kodi mmagwiradi ntchito 100% independent kapena mmakhani mantha chifukwa kumgwira munthu ali pamphamvu mbame mudazapprove to anyone else kuti I think simasasatisai wokubanjinga chimozimozi wokuba misonkho ya Malawi azilandira chilango chofanana malamulo azimuyankhula chimozimozi osati waba misonkho ya Malawi izimuteteza nanga sipena anthu amene akwamanga lero amakhala ndi apolisi apolisi aja kungwala ndi apolisi aja pano apolisi ena kupita kukamanga si omwe aja amalonderaje wapita ena kumadziwa mfumu kuti kodi zimene ndikupanga lero izi ndinakakhala kuti ndine munthu wamba nakazipanga ngati ukuziwa kuti ukupanga zinthu zina zake chifukwa choti wakhala pa mpando andi paliba ukufunsa mafunso ukukuteteza ndi mpando chipanda mpando bwezi ife tikungoti kolo tisamulipire ntchito tu samulipire malipiro tu wa ntchito tilandira kakala atatu kuchokera tu pauchiti pachilo muli polisi timati tikufunani kuno mbwere kwa anthu ena timachita kuziwa kupanga zinthu zonyasa koma polisi sangalankhule so kumangidwa kwa avitumbiko Mumba kumangidwa kwa Richard Chimwendo Banda kumangidwa kwa Jesse Kabila akhale kuti pali mlamulo ili munaphwanya mlamulo ili mlandu wanu nduyu akapita mmakoti anthu akhala ndi chidwi kuti amve kuti anthu ena aziziwa kuti olotakhala kuti udali chimpando choopsa cha mtundu wanje koma kuphwanya lamulo kumazakhala ndi nthawi yake imene lamulo limazatani limazakupeza koma ngati tikulowesa zinthu zandale tentisiye tikhale dziko loti tisamagwirane pa zifukwa za ndale tizigwira ntchito tizigwira anthu okhawo amene apalamula mlandu ku dziko la Malawi amene apalamula mlandu kumalamula dziko lino achacha kodi milandu mumva chani tumamva kuti anthuwa nthawi imene tinkapanga zisankho ziji mukumbukira kuti tinali kulero kotonse kumene kuja anthu ena adakangalika kunali ma press briefings andi zina zimene vena mayankhula mwina zinali zonena kuti sitobweresa chisokonezo kapena mpungwepungwe mdziko koma ma final details tiyamva most likely mawa akhala kwatengera ku court koma so far I think what we've heard ndi zimene zonena kuti mawena amene amakambidwa amakhala maonena kuti they can cause breach of peace atha kuonanga mtendere kapena kubweretsa chisokonezo mdziko I think nimene ndingathe kunenera for now koma mwina anzanga watha kuonjezera zimene ana reporter wathu amene wakhala kupanga kava nkhani ananena kuti mlandu wa vitumbiko ndosiyana ndi wa Chimwendo vitumbiko akuwaganizira kuti adalankhula zinthu pa mkumano zimene zili zoti zikhoza kubweretsa and apanga court even ujeni yawo kuti muone chipepala chimene chinalembedwa kuti we got this kusonkhana mayanga kamba we got this adadankhulako zinthu zina zimene akhuza adapalamula nazo mlandu umene undi umene ukufanana ndi wa Jesse Kabila so Achimwendo Banda akuwaganizira kuti ankafuna kupeteka munthu kupha munthu something like that mu 2020 attempted murder ndi mlandu umene akutani umene akufuna kwatsekulira koma amene anenera zimene zimakhala ngati nozipa ma charge sheet yawo eventually tionano kuti kodi akauzano because zimene zimakhala kuti apolisi zimene akufufuza kena kama akauza kuti wimbani mlandu wakuti akavomere kapena akakane so padakali pano pa zimene zikuzipa ndi zimene zozo chimene chimavuta ano chimene anthu amakhala kukambirana kuti kodi ndizandale kapena ndizamalamulo chifanike nkhani mabwera pano padzikambirana kuti akwako amene waphwanya lamulo ndimafuna so ndinene pomwepo kuti
kaya kwa amene anali mboma mpaka pa 16 anaje Yes. Yeah. ndi amene ali pano tizichita zinthu mosamala kutsata malamulo. Inu munanena bwino kuti tisamagwiritsa ntchito mphamvu zija zimapita mphamvu zija ndizobwereka ndi whether kaya anali MCP kaya DPP amene ali pano tiphunzire kusachita abuse mphamvu. Chifukwa 5 years imaoneka ngati ndiyayitali koma si yayitali and ajikati timaphunzira bezinati umapewa koma somehow we don't seem to learn. munayona imene inathamangira 2020 uzafika 2025 inathamanga kwambiri iso injothamangaso iso njothamangaso ziklabu ndi anthu komanso tisamagwisa ntchito ndale mphamvu za ndale kufuna kuzuza onse whichever way you want to put it. Ngati ukuziwa kuti ndifuna ndithale ndi uyoyo andithana naye chifukwa choti ndafika kunoko ndizolapika. Lamulo ndi lamulo amene akuphwanya lamulo palibe amene ali pamwamba pa lamulo. That's why ndakhala kuona kuti even apolisi amamangidwa kuonesa kuti ngakhale makamanga anzathu kuti niyo makamanga zimene ziyafanya kuti mwini mphamvu makamanga anthu chifukwa mwini mphamvu la lamulo lomwelo niyo mukaliphwanya nino makagwisa chilipo mmangira winalo lizakumanganiso niyo so limamanga ndi lamulolo palibepo mulandu kuti wapanga ndale ndi kumanga waphwanya lamulo ndi kumangidwa limamanga ndi lamulo so palibe ali pamwamba pa lamulo palibepo olo mutapanga mutachenjera mutatani kazime mukupangazo mukufuna kuoneka kuti muli pamwamba pa lamulo sikuti lake lizakuululani. Ndimafunanso ndinene kuti ndaona anthu akukhala excited akakhala pa misonkhano a DPP a MCP amakhala excited paka mwapa usadalankhule chinthu udziganiza kaye onse a DPP a MCP kanda UDM kanda UDF kanda PP yes abale atuto mabanja ambiri adathatu chifukwa cho mawu kuzoona kuti panalibe china chachikulu koma kuti amayiwo kulala amayi nkapume mumvetsetsa yes nkhondo zambiri zimene anthu amamenyana pa dziko lapansi pano ndi mawu ndi mawu kama ndiye tidzisamala olo zolembalemba pa Facebook zolembalemba usadalembe kulingalira kaye kuti izizi chaka cha mawa zidzaoneka bwanji fayena kuma delete apo muona kukira nthawi cha kuti chisankho sona chamba kuoneka kuti anthu ana kwamba kumanga delete zithunzi kuchotsa ayi uzilemba zinthu zonena kuti even 5 years later utozanena kuti yes ngati pakamwa pako mpambwebwe tseka pakamwa ngati pakamwa pako mpambwebwe tseka usalankhule iyi pachingereza manena kuti let your mouth be engaged to your brain before you put your mouth in motion. Isanambe kuyenda zalumikizana izizi ndi ubongo ine ndimati mpemphe pamenepo yes paka ukhauti pasi kusalumikizidwa abana zima zaphula ngozi mawo mavuto ambiri amene ali pa dziko lapansi pano in Malawi and around the world ndi pakamwa basi pali makamwena ndakulu big mouth ndiye usanalankhule kumuza olokwayi kukwita nana achunga kuti mupita pa nsonkhano pa kuti ntakayankhula chonchi zingafike bwanji itotuluzeni koma ndithu koma bwebwe tisatero we ndipo muli pomwepo ine ndimaona ngati kuti anzathu osogola pa nkhani zimenezi chifukwa amadziwa kuopsa kwa pa podium amakhala ndi chimanotsi kuti akamayankhula azikhala kuti they are guided ndi zimene anakonzekera kuti ndikayankhula izi koma amaona ngati kuti kunoko anthu amafuna kuonesa kuti ndi dolo ozakuyankhula ndio mangopezeka kuti wayankhula zimene sumayenera kuti utani suluyankhule komanso nthawi zina muzipanizi mmakhala wina amene amanena kuti ine ndikayinena kufuna kuonesa dolo ndikachaya de zimene zonso zikugwirizana ndi mawu amene mukunena so ndimangofuna ndibezerepo mwayi and we are not situkuloza chala tikutena kuti mbali zonse ukakwera pa nsanja osakomedwa ndi nthungululu nthungulu azimayiso ajaso amakuimbira nyimbo kekeke chipani mwachiona nyimbo zikuphulika sukani kamwa kumene sukani kamwa iwe nde kuipasa moto pakakhala pa social media ndiye tidakhazikitsa malamulo amphamvu muno zina zimene anthu amalemba ndi zoti akuzomangidwa
cyberbullying. Yes. zina zimene anthu amalemba zoti ndithu mlandu Yeah. koma mwina anthu amangotana nga anthu amaona ngati ndi low risk chifukwa choti mukulemba pa social media Yeah. kuti tiakhwimisa tima kunali kuujeni kuti tiulule kunali kusalima kuti makambira naso nkhani ngati imene Zona, ataki alimene anthu tikumakumana naye ma social media tikuyenera kuti apolisi athu apake chakapo because we don't have a digital department, digital unit. Yeah. So wapolisi wina akamaziwa kufufuza zobaza mbuzi zikumavuta kuti afufuze bwanji za chipongwe chikuchitika tikuyenera kukhala ndi ma digital unit ma segment kuti anthu azigwidwa amene akupanga zolakwika pa social media. ndipo ukaona pa Facebook wina wake wakunemba kuti tingwerekeza kuti akuti iwe hule iwe Consumireni. upite ku polisi Ukasume ndi mlandu. ndi mlandu umenewo. Yes. tiphunzire kuchita control zolemba mpaka mwapati tisadalankhule. Ine matindipezere mwayi pa program imeneyi kuti zina zimene olomirandu imene ikuchita ndizolankhula anthu adatha mawu tisamatero iyayi. True. Kwafunsa achunga ndikukalankhula izi kuti zikumveka bwanji akuzani kuti amfumu Abaya. Samala. Zona. And akamakuza yoti anzako uzimvaso. Chifukwa pali ena akumatha kuwauza kumusamva. Sanganditero sitingamakamenyana naye pa podium. Alipo malo amene mathaukira mu court mucho amatauka nena nkhawa zako zonse nthawi imene janga amamvesesa koma zimene timankhula zina nkhutu tukaziyankhule banja zikuzopala mwambo zona wa mukhutu matauka nena anu kamasuku. so amene ali mboma lero asaone ngati kuti mawa silidzabwera Ifika mawa. amene sanali mboma dzulo aphunzira zina zimene anatani sadachite bwino koma tisayuze mphamvu chifukwa pamwamba patonse pali lamulo basi. Ndipo inu mwanena kali kuti wa polisi atavala kamufule amamanga chifi ngati ophwanyala munthu ita makamanga nzake naye samamangidwa Pala police anali apolisi ndithu panopo ali mndende apolisi anzawa ina maiwerenga zolo mwenda akudawa apa chali ali kundende so anthu akugwira ndithu andi powamangapo sanaone kuti ndi wa polisi anaona lamulo. akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a series enterprise. Sally's Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB-C 20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Sally's Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Thank you.